Mienh muoz-doic, ih jangx meih mbuo geh zaangc, mv geh zaangc fih mienh waac, haaix nyungc mienh deix dauh zungv mv geh zaangc fih mienh waac, mienh waac se geh zaangc, mienh waac se geh zaangc. Yie ziouc paaix, yie ziouc paaix, paaix yie nyei fih mienh, yie nyei fih mienh mingh taux, mingh taux, mingh taux deic-bung, deic-bung jauv. Yie naaiv mbungv longc gen, mingh taux orv mbungv longc gen. Yie naaiv mbungv, naaiv mbungv, naaiv mbungv longc gen. Yie ziouc paaix, yie nyei fih mienh mingh taux deic-bung jauv. Yie naaiv mbungv, yie ziouc paaix yie nyei fih mienh, 我的先人就是天使，angel， mingh taux deic-bung 四方 jauv 耍玩。 Yie naaiv mbungv 在這方， naaiv mbungv 這方 longc gen, longc gunv, longc gunv, 天根在這邊，天根到那邊，天根。 Yie ziouc paaix yie nyei fih mienh mingh taux deic-bung jauv, yie naaiv mbungv longc gunv. 我們是人類的一份子，別人多有酒，我們多有唱。 貝呀哈，貝呀哈，我們與各族人民大團結，和諧共建創美好的家園。 背著老槓背鑼背啊。